Hello guys, welcome back to Zogam City channel. Tuni nikho ahi, ipi hung kibol tam ti ahile, che ka unu birthday het jing na ding ahi. Tuni nikho ahi, hiche chicken, ipi kiti tai mo. BBQ tiu tam ke na. No, nang na het ding em? A sei te, BBQ tiu tai. BBQ tiu tai. BBQ. BBQ tiu tai. Okay, okay. Tua chu BBQ. He nu hin het dem ti ama he ki kum 70 val mi hi tan ama jo na he e, ama he BBQ hin ti pi e he nun. Oh. Ipi le chi BBQ ka sim pi lai tai broiler na. Chicken BBQ na. BBQ tua ka sim lai tau hin. Ana ve mai jong te guys. Chi, ama he birthday nei ni nu ku nu he. Okay. Hello guys, welcome back to Zogam City channel. Amasapen a, Zogam City insung mite ho le, insung mi ahung lut nalai ding ho jouse nabonchauvin masapen triple salam in bol masapen ahi. Tuni nikho hin bol diu hile, ipi ham tile, ka penpi kei dinga, ka thisan ka penpi ka unu, kei chunga nu na. Ama hi, tuni nikho ahi, 38 lhinna, birthday na, penna, mi ngai ki, penna nikho, mi dinga chun imacha hijongle, kei insung dinga chu, pabei nu ahin, i unu jong, ka unu jong hi, Pathen lungset nel a chan hi, khangdong hinkho manga Pathen in damna pe jin kipana jal a chu chi, memory a dinga kahin koi ding ahin, ipi le, ka birthday man nau. Sot hen lang, chom hen lang iti jongle, apat a kona chai chan ni na vetpi diu tin na kin ni je. Birthday nei nu chu, ama hi ahin ka unu khat vei na pun tung o. Ka ding o khat vei. Ipi le ama chu hi, ga het diu chu. Kipa um e. Birthday nei nu min hile, Chichin hin na, Chichin Khongsai o. Ama chu. Tua hi, ka nu hin phat chomkhat ahin man ding ahin birthday a taona ho ngai jeh na, insunga Pathen henga blessing thum ding ahi jeh na. Nge, chi kahin man chai jou jou toh kithona hi, an kong so khomna jong neo khat kahin nei diu hin, che ho item ho ani vet jing diu hin kahin ti me. Okay. Phat masapen in, chan hinkho eipui Lalpau Pathen thangvah in um hen. Kipa um in, leiset na nasat jat chom chom hinkho lah a, ichan hinkho jong hi gel a ahile, Pathen mong mong eipui u ahi ti hi sumil thei ipoi. Psalm number 20 na hi ga sim katin. Athu hi aphat cheh in ngainom um in. Hichun, hiche in jong kalunggel a hung kilang hi in. Thupi chu galjon a dinga taona. Nagenthei mi le Pakaiyin nalhamon hen. Jacob Pathen nahoidam jing hen. Amun thenga konin panpi hinsolpeh hen. Zion lhanga konin nahu ding hinsol hen. Nathilto chengse sanpeh hen. Nakilhaina chengse lunglhai hen. Pakai nadeichan nape hen. Nathilgon jouse lolhinsah hen. Chan chu kahin sei in, tabanga, Leng David in alhum alhahna anung ama ijakai Pathen a akingah jou jeh in, ijakai Pathen in ahetpeh in, genthei ni, nop ni, hahsat ni, da ni hijongle Pakai in apanpi. Pakai panpi, keija hi Pakai akhatna um jing e ti hi, kisumil lou ding, hiche birthday toh kilhona, hiche ka thuchah nom ahi. Tabang phat pha eipeuva i Pau Pathen chu thangvah lom, pachat lom ahi nahi, athah tah a igel doh diu angai ahi. Hichun ken jong kipa vetsahna a, tuni nikho a hi, nu, pabei jou nunga, nu hatmo tah, lhasam tah hin, kanu, kipa vetsahna a hi pon khat ga silpeh dingin. Kei, kei, vai, kanu in kanu hi pon saipi khu hin silpeh ding. Khut ga beng cheu te, mipi hon, um jouse. Amen. Pathen henga bonchauvin kipa thu kona nei ting. O loupi pen, na phatna hoi ka ngai. Pakai Pathen, keima michonse na dinga kimlou lou. Na lunglhaina imacha ka toh thei, ka bol thei. O, hatchungnung ka Pathen. Na phatna hi Pakai, amin sunga abangcha sim ding hi ka sim lou. Insunga jong ka kivet teng uva ahile ka chaten jong kingaina ding uva nei. Ka tuten jong Pakai kingaina ding uva nei. He Pa, tahsa hina kama insung hi bang tahsa. Nangman tuni chan geiya ijakai mipi neh ding don ding jong min lhingset a. Nangma pa a ka nei kha ahi o, ka pa pa. Ima phapen ka hi. Ka thilbol ka toh jouse hi akhatna a nangma na pancha. Insung hi nangma. Nangma hi pa, cha le nao neipe, chanu chapa neipe, tu le cha ho jouse hi. Nangma hi pa a anei uva. Athilon niu jong na pa, ati uva hi pa, na pa. Kei jong, kei jong nangma um jing jing. Sumil louva alen aneo ka bonchauva hi thu ka man louva hi. Nang louvin Pakai nikhat jeng jong hi pa. Sang khat tobang ahi e Pa. Nang na um teng le pa, gentheina mun jong pa. Chule chun nangma ka sotpi pen a na hung hi jing thei na ding. Pakai, keiman vang ka kigel teng a, nangma pa a ka nei kha u hi ka vangphatna ho ka sei lou jou ding. O, i vangpha uve Pathen cha hi, Christa nei min kona u, nangma nei cha. Ka Pa, ngailutna jal a insung vel a Pakai, tabang a sopi naote chang boncha Pakai. Natohna ho jouse hi Pakai Pathen. Ngailutna jal a nakitong ho jouse Pakai Pathen. Nangma anga tuidap khon khat kipe chan jong vana Pa anga sutna um. Pakai ama jong atoh phatna ho ipi hijongle Pakai, nangman nahetpeh a, Pakai ama jong atahsa ahinna alhagao thina ding mun tamtah a Pakai nat damlona natna gil tahtah athohna ho jong nangailutna nalungset in Pa, vel tampi operation dinga umna ho jong kichondoh peh in damna ahung chang ji. Hiche hi Pakai aman jong tuni chan geiyin asutdoh in ahethem thei lai e Pa. Hetchetna muchetna napeh nom jeh in nami khongai sotna napeh jing nalai in namin kathangvah in ahi. Tun jong mabana Pakai tahsa jong tohgon tampi nei ho jong alolhinsah thei nangma nahi jeh Pa, nangma navahchoi la Sam a kisun bangin Pakai, nangman tuni lhah phat a kisimdoh ho jouse jong chu Leng David in Pakai Pathen nangma ason jouva gentheina hahsatna ijat athoh in jong nangma a konin ajamdoh pon, nangma akikolchah jing bangin Pakai Pathen a nangma akikolchah a lhasam lou hela hi nangma hinkho lhung keiya nangma a kitulut jing thei dingin atahsanna nangman phudet peh a phatthei boh din kataovin ahi e Pa. Tun jong naphattheina malsomna an neh ding don ding kibol ho jouse nangman phatthei neiboh peh uva, alen aneo kabonchauva kaneh kadon nau, tahsa le lhagao a damna le hatdohna kanei cheh thei diuvin, kachan chung cheh u phatthei eiboh peh diuvin, hichenga thisan a them eichan uva ka Pakai Nazareth Jesu namin thenga katao uve. Amen. Vana um ka Pa, namin theng kijagol jing hen, nalenggam hung lhung hen, vana bangin leiset a hung lei thilsoh hen, tunia kaneh khom diu an neh neipeuvin, midang ho vat kangaidam bang uvin, keiho vat jong ngaidam in, chonset lona lei kahetna neilhut un, ahilou pa kon neihuhdoh jouvin, nalenggam le tha thunei loupi pen, tonsot tonsot manga ahi. Amen. Amen. Ile tun khat le chapai la bu ti tin ko. Ama u len pen, ma hi ka nao neo pen. Hoi le, guys. Birthday, happy birthday la jong ka sahpi di. Birthday ni nu chapai la bu le. Salam ni. Salam la bu le. Hello guys, tua hi birthday item bu neh khomna, sopi um khom chengin, katu kachate ho ka um kim pouvin, hijongle mun chom cheh a um kit jin, ipi jongle laiya um khom chengin chu, u nu birthday kahin man nauva, nu neo u na. Ani nu birthday kahin man nauva, tuni lha ahi, item ho na veu te. Chi, ipi tai he nu chun het ji ja ma he te se hon het jo chu a cha. QR code tiu tam ka he ta he ipi tai. Chicken QR code tiu ta ipi ti tam ka he thim thei te. Okay, okay. Chicken barbecue tiu ve. Chicken barbecue tiu chu chi hi hin. Ting le hi chi hi. Hi chi hi, hi le anjang kha na. Chu chu, hile chu pork boil na. Vohsa kibut hi o. Ankam. Okay. Tua hi. Ja chu tun lha dinga item ahin. Cha, cha, cha. Ma he big boss e. Khat beh hung kei te mo. Big boss, small boss. Ma len pen hin. Ne, bana ma hi. Ne, ban din hin. Ma hoi le. Okay, guys, tua hi birthday sa kaneh ding na sema mo. This is the pork curry. Hi pu ye ka sei khel jo ji chu ti, ti jong chu ki ji ham na. Te so do kit ngai. Pork boil jo hi na. Chi hi QR code ti pau chu, hi sa sa jing pau chu ni i o. Chicken Q ti pau chu na. Chi chu ni hi in, chi hi le anjang kha. Anjang kha ngathu a kihun na. This is light pata ankam na. Pi hi le item chu hung kipan tai. Kipa na. An kung hi na. Pi jong le ina vetpi ho jouse jong Pathen in phatthei naboh un tin. Birthday ni nu jong Pathen in boh diu jong ka kinem in. Okay. Pan tau te. Marinate bol chu chu, ka ga mix bol chu, marinate ta ang na. Chi hi. Chicken quick, chicken Q ti pau chu. QR code na, chicken QR code ti pau chu chi. Chong tang chu vetsah nom ding pon ipi le guys. Nang chu. Che. Khao na. Oh guys, tua hi birthday bu neh chu item chu chi jing lai hin, chi kanu masapen hin, ha ne o nu. Bana hi birthday ni nu, birthday girl. Happy birthday. Ha ne. Bana ko big boss. Nice hi. Ha ne neo ta kipa na hi jin na. Bana hi ma hi na sapen hi diamond. Israel phunga dinga, Israel phunga dinga Benjamin phung neo pen tiu chu hi ma neo pen keiho chala hi. Ne sema mo. Wai, thao khat ham chu lou le QR code chu ana ti. Chicken Q chu ana ti ba. Barbecue chicken. Okay, okay. Ale.